zinkulu izinto ezithethiweyo apha onedlebe umele abe uvile. Akukho nto ibaluleke njengomanyano manqaba. Yona ndawo endiqonda uba le iyandigqiba kwizinto zonke kwizinto ebezithethwa apha endizoyibulela ke loo nto. Ngoba iminyaka ngeminyaka sihlala emithandazweni. Sithandazela into yoba uDosini makabe nanjengokuba singabantwana bomntu omnye futhi ke sisisikhokelo samampondomise. Bendiye ndithi nxa ndithetha nakula gruphu kaDosini unyana kaNgcina ndiyigxininise into yokokuba uDosini kufanele uba mayibe nguyena ulukhanyiselo lehlabathi. Indawo awasibeka kuyo uThixo ifana nokubekwa kwabefundi bakaKristu uYesu. Awathi wabamisa wabathandazela wathi nina nilukhanyiselo lehlabathi. Omzi omi phezu kwentaba awunawufihlakala. Athi koko abasibaneki isibane basibeke ngaphandle kwetafile basibeka ngokwesiphathweni saso ukuze sikhanyisele wonke umntu osendlini. Uthi ke nina niyityuwa yohlabathi ukuba ityuwa le ithe ayabinasongo yothiwa nina ukuvakaliswa. Uthi ayisalungelanga nto yokuba mayilahlelwe phandle inyathelo zabangenyanga. Njalo. Nditsho ukuthi ke ninantsika sentsho ningumzi nina omi ngolo hlobo. Ekufanele into yoba kufundwe kuni sonke isizwe samampondomise sifunde apha kule ndlu kaDosini. Ngoba yiyo uThixo ubukumkani abuphumanga bantwini baphuma kuThixo ubukumkani. Le nto xa kuthethwa ngekumkani kuthiwa ikumkani ayibekwa. Ikumkani iyazalwa. Ngoba uba bekungenjalo inene njengoba bekuthethwa apha okhokho bethu ngebengazange babufele obukumkani. Babulawa ngoba ikumkani iyazalwa. Bayayazi into yokokuba babeyazi abantu into yokuba ukuba ngaba kulothiwa iyabekwa ingangumlo omkhulu lowo uba abantu bangaphikisana bonke. Sentsho ukuthi uThixo thina wasenzela ithamsanqa loba asonyule esi sizwe samampondomise amise le kumkani uDosini. Soze ndibasafikelela kuzo zonke izinto ezithethiweyo apha. Ndibulela ke iqonga lamaDosini eli ndikulo likaDosini unyana kaNgcina. Okokuba lisungule le nhlangano okokuba mayide ibe iyaphumelela ibe khona. Ngemithandazo ke besingalali sihlala sithandaza ngalo lonke. Ndiyabulela mfoka amaqhubana. Gcinibandla. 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 uThixo akusikelele abasha. Ya ngoba nyani imigudu nemizamo yakho besingabazi oba uplagi. Besibeva kodwa imisebenzi yabo kodwa singabazi mhlawumbe sibabonile. Power senze ukuthi bonke ezikokeli zihlangene apha besingazazi ngokuba sizinasika ngokwabehla. Nabanye sazana abanye ezigruphini kodwa yenzeke into yoba le mina namhlanje sizobonana ubuso ngobuso sitshona. Inkulu le mina namhlanje. Angazi ke ingapheleli apha ke eManflethe. Uba kunokwenzeka mayihlale isenzeka ngolu hlobo kuzo zonke idolophu. Bendike ndathi xa bendithetha phaya eNasikeni phakwela qolo. Ndathi njengoba siyiqalile le nto khona into yoba mayiqhubeke kuzo zonke idolophu. Uba kunokwenzeka uThixo asincede zonke ezi dolophu zinamadosini. ONgcobo, OMthatha,
ndingabala ntona zonke uba unokwenzeka bekufanele uba bonke noba ngumntu mnye ukhona osuka kwezokhula okholela phakathi khona ukuze ngoku xa sisuka apha siyazi into yoba sizawuphuma siye kwidolophu ethile. Inkundla yesintu yile sihlangene ngayo akuthethwa ngenkundla nothi ezaa nkundla ya abantu abadeske bawine nezinto abazifumana ngobuxoki kuthiwa bawinile kwezaa nkundla zizinceda ngoba azazi into ngasiko. Isiko lilapha kwezi nkundla ngoba isintu sona siyayazi into yoba kuba ngaba kuthethwa ngobukhosi siyayazi uba inkosi ekumila kunjani. Ezinkundleni into efunwayo ke yimali, angawini umuntu noba kayiyele ngoba kaloku ezawuwina. Ukuthi ke manqabahle abantu abaninzi bashiyeka ngasemva, abanye ke abanazo nezinantsika nezifowuni thina sihlangana kuzo sithetha kuzo. Kodwa xa sinomane sisenjenje yona nto izawusinceda leyo ngoba lena inhlangano ezilolu hlobo zifikelana nakwaba bantu badala abanye bangabaziyo naba-WhatsApp bayakwazi uba bafikelele ngoku sihlangene ngolu hlobo. Nemfundiso yonke ebuyiswayo nakula maqonga ngoba kuyafundiswa kweli qonga sihlangene kula maqonga sihlangene kuwo. Kodwa kandilazi elinye ndazi eli likaDosi Minyana kanjena ngoba ndavele ndazongena kulo ndiyeva ke kuthiwa ke ingathi akhona namanye asemacaleni. Kodwa ndafike ndafumana imfundiso ephilileyo ka ndakwazi ukohlula uDosi uzithutha kanjani, uJola uzithutha kanjani, uBhukwana naloo nto zonke ezi ziduko zilapha phambi koDosi zizalwa ngungeli zinendlela ezizithutha ngayo ngokwendlela ezahlukahlukene. Ngaloo mazwi ke emadosini andifuni ukuba sanibambezele, bendizomela nje loo mazwi uba ndibulele uThixo othe wayiphumelelisa le nhlangano. Nonke emadosini siyabulela iphuma kwindawo ngendawo, uThixo anisikelele bawuplanye nabo bonke noba andikwazanga unikhankanya nonke, kodwa siyabulela kakhulu. Xa kanti nina kwelaseNgcobo anilalanga phaa niyaqhubekeka nizamana nokumanya uDosi. Ayikho into egqitha umanyano madosini. Inene ndisho ukuthi singazenza zonke izinto kodwa umanyano sungenalo angeke sikwazi ukoyisa. Ya futhi nobukumkani bethu ngeke buphumelele singamanyananga namhlanje. Ndibulela ke nentombi yalapha ekhaya iNdlovukazi ivile abantwana bethetha bavakala bathe nyhani bathi bayithunyiwe le nto bayithethileyo ayiphumi kubo. Nalapho ke intombi yalapha ekhaya yawathotho wathi imemelela okokuba amadosini makamanyane ukuze isiko lasemampondomiseni lihambe liphambili liphumelele. Enkosi manqabashe. Nkosi. Siqanisikelele. Ndiyabulela kakhulu. Mako. Sanokhanyo. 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 Madosini mandingene emadosini apha embulelweni. Umzwa kwabawuyeka amadosini ngendawo ubulele emadosini. Sidibene silapha emadosini ukhuphe inkomo emadosini. Ngaphandle kwezinye izinto azikhuphile, uzikhuphile i-500 wazikhupha into besesikhupha. Ndicela amadosini ukuba ke sibaqhwabelise loo ndawo. Ndiphinde ndibulele